Buenas noches, ingeniero. El grupo está integrado por Varona Ronnie, Ceballos Anthony, Chesipanta Víctor y mi persona Jaramillo Oliver. El tema a presentar es herramientas para una reparación estructural en una aeronave. En la industria de la industria de la aviación, la seguridad y la confiabilidad son aspectos fundamentalmente para garantizar operaciones exitosas y proteger la vida de los pasajeros y la tripulación. En el curso del tiempo de vida útil de una aeronave pueden surgir daños y desgastes en su estructura. Para llevar a cabo reparaciones estructurales en la aviación, se utiliza una variedad de herramientas especializadas diseñadas para abordar diferentes aspectos de los procesos de reparación. Estas herramientas cumplen un papel fundamental al permitir a los técnicos de mantenimiento realizar las tareas necesarias con precisión y seguridad. En esta introducción exploraremos algunas de las herramientas más comunes utilizadas en las reparaciones estructurales en la aviación. A continuación presentaremos algunas de las herramientas que se utilizan para realizar esos trabajos. Número uno, remachadoras. Las remachadoras son herramientas esenciales usadas en la industria de la aviación para unir y fijar componentes estructurales de aeronaves. Estas herramientas se usan para crear uniones permanentes mediante la instalación de remachos, que son elementos de fijación similares a los clavos que se insertan en agujeros perforados en piezas metálicas. En la aviación se usan diferentes tipos de remachadoras, dependiendo del tamaño y el tipo de remaches que se necesitan instalar. Algunas remachadoras incluyen remachadoras manuales. Estas son herramientas operadas manualmente que requieren la fuerza del operador para realizar el proceso de remachado. El operador sostiene la remachadora en su lugar y utiliza la fuerza para extraer el remache y formar una cabeza con el otro extremo. Remachadoras neumáticas. Estas remachadoras usan aire comprimido para generar la fuerza necesaria para el remachado. Son más rápidas y eficientes que las remachadoras manuales, ya que el aire comprimido ayuda a aplicar una fuerza constante y precisa. Remachadora hidráulica. Estas remachadoras usan un sistema hidráulico para generar la fuerza necesaria para el remachado. Proporcionan una mayor fuerza de remachado en comparación con las remachadoras manuales y neumáticas, lo que las hace adecuadas para el remache de mayor tamaño o aplicaciones que requieren una fuerza adicional. Remachadoras de impacto. Estas herramientas usan un mecanismo de impacto para unir los remaches. Generan un fuerte golpe en el remache, lo que ayuda a deformar y formar las cabezas en los extremos del mismo. Taladros. Son usados en la aviación como herramientas esenciales en el proceso de construcción, mantenimiento y reparación de aeronaves. Estos taladros están diseñados específicamente para cumplir con los estándares y requisitos de la industria aeroespacial. Los taladros usados en aviación son similares a los taladros convencionales, pero están adaptados para trabajar en entornos y materiales específicos de la industria aeroespacial. Estas herramientas deben ser duraderas, precisas y capaces de perforar materiales resistentes y ligeros, como el aluminio, titanio y aleaciones especiales. Características del taladro. Número uno, potencia y velocidad. Los taladros aeroespaciales suelen tener alta potencia y velocidades variables para adaptarse a diferentes materiales y tamaños de perforación. Esto permite perforar de manera eficiente y rápida incluso los materiales más resistentes. Diseño ergonómico. Estos taladros están diseñados pensando en la comodidad del operador. Tienen empuñaduras ergonómicas que proporcionan un agarre seguro y reducen la fatiga durante largos periodos de uso. Número 3, sistema de refrigeración. Al perforar materiales duros como el titanio se genera calor. Los taladros aeroespaciales suelen tener sistemas de refrigeración que permiten mantener la temperatura adecuada durante el proceso de perforación y evitar así el sobrecalentamiento. Precisión. La precisión es fundamental en la industria aeronáutica. Los taladros usados en aviación suelen tener características que garantizan una perforación precisa, como mecanismos de control de profundidad y sistemas de guía.
Por último, tenemos la versatilidad. Los taladros aeroespaciales a menudo tienen accesorios intercambiables, como brocas de diferente tamaño y forma, para adaptarse a las necesidades específicas de cada tarea de perforación. Pistolas de calafateo. Las pistolas de calafateo, también conocidas como pistolas de silicón o pistolas de masilla, son herramientas usadas para aplicar selladores, adhesivos y masillas en diferentes tipos de superficie. Estas pistolas son especialmente útiles en trabajos de construcción, carpintería y, por supuesto, aeronáutica. La pistola de calafateo consta de un mecanismo que permite presionar y extruir el material que se encuentra en un tubo o un cartucho. Por lo general están hechas de metal o plástico resistente y tienen un diseño ergonómico que facilita su manejo y control durante la aplicación. El funcionamiento de una pistola de calafateo es bastante sencillo. En primer lugar, se inserta un tubo o cartucho de sellador o masilla en la parte posterior de la pistola, asegurándose que el extremo del tubo coincida con la boquilla de salida. Luego se gira el émbolo ubicado en la parte trasera de la pistola para ajustarlo al tamaño del tubo y asegurarlo en su lugar. Una vez que todo está preparado, se aplica presión al gatillo de la pistola, lo que empuja el émbolo hacia adelante y comprime el tubo o cartucho. Como resultado, el sellador o masilla se extruye a través de la boquilla en una línea recta o en forma de cordón, dependiendo de la configuración de la boquilla. Pistolas de calafateo. Ese ya estaba. Ya. Estas pistolas de calafateo son muy versátiles y se usan para una amplia gama de aplicaciones. Se puede usar para sellar juntas, grietas y hendiduras en metales como vidrio, madera, metal, cerámica y plástico. También se usan en trabajos de fontanería y reparación de baños o cocinas, así como en proyectos de construcción para aplicar adhesivos y selladores. En resumen, las pistolas de calafateo son herramientas esenciales en el campo de la construcción y, por supuesto, de la aeronáutica. Además, proporcionan un método eficiente y preciso para aplicar selladores y masilla, lo que permite obtener resultados limpios y profesionales en diferentes tipos de proyectos. No, me toca. Máquina de corte por plasma. Estas máquinas son herramientas usadas en diversos campos, incluyendo la industria de la aviación. Estas máquinas son especialmente útiles para cortar y dar forma a metales conductores como el acero inoxidable, el aluminio y el titanio, que se usan ampliamente en la fabricación de aviones y componentes aeroespaciales. El corte por plasma es un proceso que utiliza un chorro de gas ionizado a alta velocidad para fundir y eliminar el material metálico. El principio básico es que se genera un arco eléctrico entre el electrodo y la pieza de trabajo, y este arco ioniza el gas de plasma que se está alimentando. A medida que el gas se ioniza, se forma un chorro de plasma altamente energizado que puede alcanzar temperaturas extremadamente altas. Las máquinas de corte por plasma permiten realizar cortes precisos en paneles de fuselaje y aviones. Esto permite la fabricación de aviones de aluminio y aleaciones de aluminio, donde se requieren formas y tamaños específicos. También tenemos el corte de componentes estructurales. Las piezas estructurales, como vigas, largueros y soportes, también pueden ser cortadas y formadas con máquinas de corte por plasma. Esto garantiza que las piezas cumplan con las especificaciones de diseño y puedan ser ensambladas correctamente. Cortes de precisión en componentes internos. En el interior de una aeronave hay numerosos componentes que requieren cortes precisos para un ensamblaje adecuado. Las máquinas de corte por plasma pueden ser utilizadas para realizar cortes intríncados en elementos como conductores de aire, sistemas de tuberías y conexiones eléctricas. También tenemos la reparación y mantenimiento, que indica que las máquinas de corte por plasma también se utilizan en tareas de reparación y mantenimiento de aeronaves. Puede ser empleada para cortar y reemplazar secciones dañadas o desgastadas, lo que permite una reparación precisa y eficiente.
Por último, en conjunto, estas herramientas desempeñan un papel esencial en la industria de la aviación, desde la fabricación y el ensamblaje hasta el mantenimiento y la reparación. Las remachadoras, taladros, pistolas de calafateo y cortadoras de plasma son herramientas indispensables que garantizan la calidad, la seguridad y el rendimiento de aeronaves. Su uso adecuado y su integración eficiente contribuyen a la construcción y el mantenimiento de aviones confiables y seguros. Limas y esmeriladoras. Se utiliza para dar forma, alisar y pulir superficies mecánicas. Limas. La función principal de esta herramienta es el desbaste de piezas metálicas, de madera y mayor medida en objetos de plástico. Los tipos de limas son plana, manual, cuadrada, redonda de caña media y triangular. Las desmeriladoras, esta es una máquina que es también catalogada como herramienta a la que se montan dos discos de algún tipo de piedra que giran a altas revoluciones gracias a un motor eléctrico y con esto se puede dar la actividad. Hay tres tipos de esmeriladoras, como son de banco, de pedestal y esmeriladora de banda. Martillos y mazos. Se usan para clavar o romper una pieza. Cada uno de estos tiene un peso y tamaño determinados para el uso específico. Martillo de goma. Dispone un mango de una cabeza de goma o de plástico. Esto permite que se pueda trabajar sobre las superficies sin dañarlas. Se emplea para golpear o percutir algún material que se pueda romper. Martillo de impacto. Herramienta de impacto que se usa para golpear piezas de trabajo ya casi terminadas o conformar láminas y no dejar deformaciones no deseadas. Es por eso que se fabrica de un material suave como son el hule. Herramientas de sujeción. Este tipo de herramientas de sujeción se denomina de esta manera porque se usan frecuentemente en los talleres mecánicos. Su principal función es sujetar o retener un objeto en el que pretendemos trabajar. Estas herramientas de sujeción se clasifican por alicates universales, rectangulares y corta alambre. En los alicates universales, en la figura uno consta de dos brazos de acero y articulados para una mejor sujeción. Alicates regulares. Este se distingue como la figura de dos de la imagen. Es como tener casi dos tipos de alicates en uno solo. Su capacidad de ajustarse a las diferentes posiciones que podemos utilizar es bastante grande. Cortalambres. Generalmente los alicates universales cumplen esta función, pero como se puede observar, son denominados cortalambres. El tercero con boca delgada y el último con boca ancha para aplicar más presión y sujeción. Pistolas de pintura y equipos. Las pistolas de pintura son equipos que permiten pulverizar pintura o barniz utilizando presión del aire con el fin de aplicarlo y difundirla sobre una superficie. Estas pistolas pueden usarse para pintar sobre todo algún tipo de superficie o substrato que sea de madera, piedra, arcilla, porcelana, plástico, vidrio y textil. Y también uno que se usa, donde se aplica esto también es en el metal. Por esto las pistolas para pintar son herramientas fundamentales para cualquier tipo de industria de fabricación y de servicios de repinte, ya que permiten dar un acabado industrial a cualquiera de sus productos en forma económica y eficiente. Equipos de lijado y pulido. Las lijadoras son máquinas portátiles utilizadas para alisar, pulir, abrillantar o limpiar algo mediante el frotamiento de un objeto con un objeto abrasivo, generalmente una lija. Las pulidoras son generalmente herramientas eléctricas cuya versatilidad es importante para pulir salientes o bordes, así como soltar remaches, redondear ángulos, cortar metales, etc. Por ello, la industria la requiere de manera permanente para varios procesos en los que involucre bruñido, afilado o bordeado de superficies. Así mío. Y por eso
Equipos de soldadura. Las soldaduras se utilizan en ciertas reparaciones estructurales para unir piezas metálicas. Los equipos de soldadura pueden incluir soldaduras de arco, soldaduras de gas, soldadura por puntos y entre otros. Los equipos de soldadura en la aviación son dispositivos especializados diseñados para unir de manera permanente componentes metálicos y estructuras en una aeronave. Estos equipos emplean diversas técnicas de soldadura, como la soldadura por arco eléctrico, la soldadura por resistencia, la soldadura por láser o las soldaduras de gas, entre otras. Los equipos de soldadura deben cumplir con altos estándares de calidad y seguridad, ya que la integridad de las uniones soldadas es crucial para la resistencia y la integridad de de las aeronaves. Además, los operadores y los equipos de soldaduras deben contar con una capacitación adecuada y seguir procedimientos y normativas establecidas para garantizar una soldadura de calidad y de libre de defectos. Los equipos de inspección no destructiva. Los equipos de inspección no destructiva se desempeñan un papel fundamental en la aviación, al permitir la detección de defectos y discontinuidades en los materiales y estructuras, sin dañar o comprometer su integridad. Estos equipos utilizan una variedad de métodos, como las pruebas de ultrasonido, las pruebas de radiografía, las pruebas de partículas magnéticas y las pruebas de líquidos penetrantes, entre otros. La inspección no destructiva es esencial, ya que permite garantizar la seguridad y la confiabilidad de las aeronaves, ya que permite detectar y evaluar posibles defectos en los materiales, las uniones y los componentes, sin necesidad de desmontar o dañar la estructura. Los operadores de los equipos de inspección no destructiva no deben tener un amplio conocimiento de los métodos de inspección y seguir los estándares y procedimientos establecidos para obtener resultados precisos y confiables. Herramientas de medición. Las herramientas de medición utilizadas en la aviación son dispositivos precisos diseñados para tomar medidas y realizar verificaciones dimensionales en los componentes y estructuras de una aeronave. Estas herramientas incluyen calibradores, micrómetros, medidores de espesores, comparadores ópticos, reglas y cintas métricas, entre otros. Las mediciones precisas son esenciales en la aviación, ya que permiten verificar la conformidad de las dimensiones de los componentes, garantizar un ajuste adecuado de las piezas y asegurar la precisión en el ensamblaje de las estructuras. Los técnicos y mecánicos de aviación deben utilizar estas herramientas con precisión y seguir los estándares de tolerancia establecidos para garantizar la calidad y la seguridad de las operaciones aéreas. Herramientas de desmontaje. Las herramientas de desmontaje en la aviación son dispositivos diseñados para facilitar la extracción y el desmontaje de componentes y sistemas de una aeronave. Estas herramientas incluyen llaves, destornilladores, extractores, alicates, separadores y entre otras. Estas herramientas están especializadas para cada tipo de desmontaje. Las herramientas de desmontaje deben ser de alta calidad y diseñadas específicamente para cumplir con los estándares de las industrias aeroespaciales, garantizando un desmontaje seguro, eficiente de los componentes sin dañarlos. Los técnicos de mantenimiento deben utilizar estas herramientas de manera adecuada y seguir los procedimientos establecidos para evitar daños o accidentes a las estructuras y asegurar posterior montaje correcto. Equipos de levantamiento. Los equipos de levantamiento en la aviación son dispositivos utilizados para levantar y mover cargas pesadas, como motores, componentes estructurales y los equipos auxiliares. Estos equipos incluyen grúas, polipastos, montacargas, gatos hidráulicos y entre otros. Los dispositivos de elevación especializados son de alta capacidad, ya que en la manipulación y el transporte de cargas pesadas pueden ser peligrosos, sino que se realiza de manera adecuada. Los operadores de estos equipos deben realizar la forma adecuada y seguir los procedimientos de seguridad establecidos para garantizar la protección de las personas y la integridad de la aeronave durante la operación y transporte. Gracias. Torquímetro.
El torquímetro es una herramienta de alta precisión muy utilizada en la industria. El torquímetro es una herramienta que se utiliza para aplicar un torque determinado a determinadas piezas, como pueden ser tornillos, tuercas, etc. La característica principal de esta herramienta es su capacidad de aplicar una tensión especificada con alta precisión. Tipos de torquímetro. Existen distintos tipos de torquímetro para realizar ajustes de piezas, pero que tienen distintas características o distintos fines. Multiplicador de torque. Son torquímetros que permiten incrementar el valor del torque aplicado. Multitorque. La principal característica de este torquímetro es que cuenta con un sistema de recolección de datos, el cual es usado con extensiones, dados, mangos o con una combinación de estos. El torquímetro electrónico. Es un tipo de torquímetro que permite varias aplicaciones, pero se caracteriza principalmente por tener una precisión mayor a los otros. Torquímetro de carátula. Mide el torque mediante una carátula haciendo una lectura rápida y precisa de este. ¿Cómo usar un torquímetro? En primer lugar, se debe conocer el torque que se le debe dar a la pieza. Generalmente este dato viene en las especificaciones del fabricante. Ajustar la pieza hasta el llegue, luego colocar el torquímetro analógico en la pieza y por último mover el torquímetro apretando la pieza, hasta que en la escala veamos que la aguja llegue hasta el valor deseado. En este caso ya estaría aplicado el torque. Partes de un torquímetro. Entrada pueden ser de un cuarto, 3/8, un medio o 3/4. Cada una de estas entradas aplica una fuerza distinta para los distintos tamaños de piezas. Selector de giro. Permite realizar el torque tanto como para el lado izquierdo como para el derecho. Escala. Muestran los valores del torque que se aplica en distintas unidades de medidas. Seguro. Permite que una vez que se aplique el torque requerido, este nos siga aplicando o no disminuya el torque ya realizado. Traba el torquímetro. Herramientas de corte. Cizalla. Una cizalla no es más que una especie de tijeras grandes que ejercen mucha presión. El funcionamiento no es muy parecido. Uno es un brazo rígido y el otro móvil, sobre el que ejercemos presión. En función de la fuerza con la que se hace la presión, tendremos una u otro mecanismo. Tijeras de corte de lámina. Las tijeras de hojalatero o tijera cortachapa es la herramienta que se usa para cortar delgadas láminas metálicas de la misma forma que unas tijeras comunes. Cortan el papel u otros objetos que sean finos y poco resistentes. Corta máximo 0,5 milímetros. Existen tres tipos diferentes: corte recto, corte zurdo y corte diestro. Las de corte recto, habitualmente de color amarillo, se seccionan en línea recta. Las de corte zurdo de color rojo trozan el material en sentido curvo hacia la izquierda. Y las de corte diestro, generalmente de color verde, recortan con cierta desviación hacia la derecha. Pistolas de remoción de pintura por chorro de arena. El chorreado de arena, también denominado chorreado abrasivo, es la operación de propulsar por las fuerzas una corriente de material abrasivo contra una superficie bajo alta presión para realizar las asperezas, devastar una superficie lisa y dar forma a un elemento para eliminar contaminantes de la superficie. Una pistola chorreadora de arena utiliza aire a presión para lanzar un haz de pequeños proyectiles que van desde cáscaras de nuez hasta perlas de vidrio y pequeñas partículas de roca. Usos de la pistola de chorro de arena. Teniendo en cuenta que una chorreadora de arena es un equipo que opera con mucha precisión, es necesario saber usarla correctamente para evitar accidentes. Esto es necesario si se utiliza una portátil, ya que esta genera polvo. Para sacarle el máximo provecho a estos equipos, lo primero que hay que hacer es evaluar la superficie sobre la que se trabajará. Si usa una chorreadora de banco, bastará introducir la pieza de material en la cabina y accionar los botones para que comience a trabajar. Recuerda usar guantes y mascarillas para evitar cortaduras por las irregularidades en los materiales o inhalación de partículas dañinas para la salud. Eso sería todo. Muchas gracias.